Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, gam apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugod iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti surat, nga impatulod ti pagayam at tubo ti Isabela. Ngam ti agdama, kat adda iti Riyadh. Ngam sakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Kablaaw kada Mr. and Mrs. Jomar Alisangco Valle and family, kan Frial family, from Gusing, Santa Maria, Ilocos Sur, kan advance 52nd birthday kan ni Mamangko Erlinda Frial Valle, nagapumot kan ni Jacqueline Valle iti Singapore. Aiso, Dario, kanyangat family di Tabauco, especially Zaira, Chen, and Clyde from lovely Tambayan. Makablaawan pa'y amin nakalugarak ijay lupa ka Cebu, Nueva Vizcaya from Lani Banglag ti UAE. Shout out kada Jasmine Rivera iti Qatar, Geraldine Larocco iti Hong Kong, Marilu Odlus iti Hong Kong, kan Arnel Bakuli iti Taiwan. Kastamat ti Flores, Padawang kan Borje family, di Tasabangan, Alamino City, Pangasinan, especially kani Uncle Silong from Monmon, Padawang. Makablaawan pa'y amin a members ti GTA family from Ralph Bantolino. Ni Lisa Gattok di Takamiling Tarlac kan Mila Tomas iti Abu Dhabi from Patrice Gattok. Shout out kada Ariel Timbresa, Maricar Rogelio, Angel Kalingal, Soledad Ampa,
Romalyn Pascual, Daniel Galasinaw, kan Arcadio Ampa from Roda, Galasinaw. Amin a relatives ko dita Rosario kan Agusi, Cagayan Valley from Maricel Concordia. Makablaawan pa iti Corpus family, especially Dadayan, Nicole kan Ryan, kastamot da Roland and Roel Corpus dita Santiago City, kan amin a friends ko dito'y Hong Kong from Rowelyn Corpus. Intay nga rod ituloy abasaan ti surat ni Pagayam nga Elmer. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan nga Elmer, taga Isabela akmanang, ngam ti agdama kat addaak dito'y Riyadh. Naabutan nak iti pandemya dito'y, kat tangay nasaya at met tinatumpungak nga amok, ingkadang ko nga idiretso laangan ti trabahok dito'y, ngam ti agawid. Maysa kadagiti pagpalpalabas kiti oras ti panagdengeg ko dito YouTube channel yo. Nang runa pa'y takadenggak daytoy a drama, Sipud Teenagerak. Talagamot ngamin, apakaadawan daytoy iti adal, iso anaawi sakmet amang ibinglay iti padas ko. Taamok ang makaibati akmet iti adal kadagiti dumdumngeg. Iso asapay la kumamanang, tamapagasatan met ama idrama, daytoy nanumo, asurat ko. Baro a cellphone di kahit kung ay sagot mo kanya kiti panagturpos ko iti high school, nanang. Anya, di mat kaano lang idi nagpawita kiti paggatang mo iti cellphone, anak ko. Di pa'y natawanan ti cellphone mo, ah. Daanan ti cellphone ko, nanang. Kaya't ko sukatanan. Elmer, anak. Kung may isa, aggraduarak mo tin iti high school. Rumbong lang nga dasagot yung kanya kiti panagturpos ko, ah. Basta, nanang, ah, di mo liplipatan. Cellphone ti kahit kung ay sagot mo kanya kiti graduation ko. Dahil kabarwanan na modelo ti kahit ko, nanang. Dahil touchscreen. Dahil ti kahit kung ay sagot mo kanya. Anya di ko nam, Elmer? Iti mabit. Sakbay ti graduation tayo. At danto baro ang cellphone ko. Anya? Pauitan nak ni nanang iti paggatang ko iti baro ang cellphone. Dahil touchscreen. Ala, kat no napintas pa ilaang matay ta cellphone mo. Saan mo ta naperdi? Diyak kayatan ti cellphone ko. Obsoleton ti keypad na cellphone na niya. Touchscreen ti uso itan. Maditi na barayo boy unay, Elmer. Laglagi pa masan ngagpidpidot iti kwarta ni nanang mo iti abroad. Di ka kadagdanag, ami. Takabailan mo't ni nanang ay pa iti kayat ko. At di abroad ni nanang ko naman. Ay, saan aga po taday di abroad ni nanang mo? Kat agbalin ka mo't nga abusado. Laglagi pa mapagrigregatan ni nanang mo dagiti pawpawit na ditoy. Itrab-trabahuan na dagi jay. Nakasaritak ni Manang mo ayunis, Elmar. Uncle Indo? Napalalo ka numot ti kinabarayuboy mo kaanakan. Ha? Nay, kita kaanakan. No saan mo't talaga kasapulan iti panagadal mo, saan mo nga ipagpagatang? Sana kakasta, Uncle? Nasaya at ano saan kakasta kaanakan. Laglagi pom ko mga ulila kayon nga agkakabsat iti ama. No labsan ti agsarita, si kakumati makakaam mo kadag iti kakabsat mo, ta si kakit nga rin ti kakaisuna lalakay. Si katirumbang ang mangiwanwan kadag iti babaya kakabsat mo, saan kat asika ti mangigulo kadakwada.
No saan nakamaaddan iti baro a cellphone nanang? Jakon umatender iti graduation ko. Anya, apay nga anak ko. Kasano? Para nagbasit lakid daw ko. Di mo pa'y maipaimot. Elmer anak, itad ko matkatikit daw ang masagot. Makisarsarita aklakan ka ang maitantan basit ti panagpawit ko para itikit daw ang cellphone mo. Basta nanang, no di da kipawitan iti paggatang ko iti cellphone ko. Jak umatender iti graduation ko. Oray di taan na ah. Nga maapay nga anak ko. Kapat gan apasad ti panagadal ti panagatendar iti graduation. Kalpasan na, di kakit din umatendar. Talaga saan nanang? Katsak mo tinagadala na sayat iti kolehiyo. No paayon da kitikid dawag. Makaamo kayo nanang. Kasta ti kinatusok idagtutubo akma ng Emmy. No adda kayat ko, masapul nga itad kanyak ni nanang ko. Nalastugak pa idi, kaadakat nga rod iti abroad ni nanang ko. Domestic helper iti Hong Kong idi ni nanang ko. Idi nagturpo sa kiti high school, nasurok 5 atawan idi ni nanang iti Hong Kong. Amin akayat ko idi, iso ti matulok. Awan mo't maaramidan ni nanang, no ada kinid daw ko. No di ti mangipaay. Tanoan niya ti imbagak nga aramidak amadi, no saan amasurot ti kayat ko, talaga nga aramidak. Sakbay nga rod ang nagturpo sa iti high school, nang ipauit ni nanang iti pinanggatang ko iti baro a cellphone. Iso nga imatendarak idi iti graduation ko. Iti may sa agundaway, adaak idin iti may kadwa atukad iti kolehyo manang. Ami, sumarag ka din iti pagadalan? Ha? Elmer? Si kamot gayam ti nakamotor asim mardang diti batok ko? Wala, Ami. Nagpapawitak ka ni nanang itinggatang ko iti motorsiklo. Nagpintasan niya. Talaga mo ta? O niya, sumarag ka din iti universidad. Umay kan, umangkas ka iti motorsiklo. Taigiddan ka iti ipapan ko iti universidad. Anya? Ay, mabuto nga Elmer. Diyak kayat. Ni, anya ko matipagbut nga may. Ang mga numaladaw ka pa, no di ka pala umangkas iti motorsiklo. Sana balen ang maladawak, basta sepak. Ha? Mabuto nga klakit nga umangkas iti motorsiklom, Elmer. Makaamu ka nga rod. No di mo kaya, di saan lang. Tata Indo, naimbag ta naranaan kayo. Oh, apay ame. Anyat ibagam. Ay na tata, kasayatan siguro no bagbagaan nyo ni Elmer. Ah, nay, apay balasang ko. Anyat tinapasamak ka ni Elmar. Kat naugmot motor ang nakainom. Anya? Ay sus, delikado na ita. Talaga delikado, tata. Isorod ang naimbag ta nakita kayo. Tapno maibagak kada kayo ti aramid ita ni Elmer. Ay, na yun, di ka anakak. Ngam sumsumrek ka di mo't lang ni Elmer iti universidad. Amang no saan mo't nga agad-adal. Sumsumrek matata. Ngam tingarod makapadanag kat ti panagin inom na santo ag motorsiklo. Amangan tukat no anya ti mapasamak kan kuana. Ala, bay ampalasang ka.
ikagumak ti umawag iti inanay ti abroad. Nas ka na makasarita. No apay mo't ngamin nga imanugot ti kabsat ko agumatang iti motorsiklo ni Elmar. Kasano ajak pauitan iti paggatang na iti motorsiklo na ngay manong. Kat impang tanamet asaanan nga agadal, no saan na makagatang iti motorsiklo na nga agbalin a serbis na kano. Tirigat na nga ron ading kao. Kanayo na amarapyan nga agawid. Kumpurmila ditan ti pagpapanan na. Anya? No saan la siguro nakalasin ti ipawpawit mo para kadagiti kakabsat na. Ang mga numay gastos na bay na pagpagasolina na iti motorsiklo na. Anya? Saan mo ta pa nang isingir adin kao? Taamo mo ta saan ko nga ugali day ta? Num adon tinadawdawat na kanya kapag gasolina na kanaw. Ne, kat no ninayunak pa yan ti allowance na manong. Tapno ada paggasolina na iti motorsiklo, nga aramatan na a serbis iti panagiskwela na. Ngam, apay ngay adumawat pailaang kan ka, manong. Jak amo adin kao. Tirigat na pay, nakainom ka nung agmot motorsiklaw kung na ni ami agayam kan kaadalan na. Anya? Ay sus, ay delikado day ta. Sige manong, di ka agdanag takasaritak ni Elmer. Kan numabalin, di munton ikan iti kwarta no dumawat kan ka. Awan tirong mga pagdanagan nyo kanyak nanang. Sa anak amaan ano? Di mo maibagaday ta anak ko. Nagroon na kat delikado ti agmotor anak kainom. Ha? Kasano nga mo yun day tananang? Saan na aron bang amaamuam no asino tinangidanon kanyak? Ti importante itakat mabagbagaan ka Elmer. Delikado ti araramidem. Nanang? Pangaasim ko matadumngag ka kanyak anak ko. No di mo kayat nga dadakas a mapasamaken ka, saan ka nga aginom no agmotor ka? No amok lakas ta ti aramidem. Jakla ko man nagpawit iti paggatang mo iti motorsiklom. Alawunan nanang. Di kayag danag. Tadyak to nagmotor no nakainumak. Saan na pulos nanang? Kayat ko kumati sumong batmanen iti baribar, iti inawagan nak ni nanang, maipapan iti panagmotor ko anak kainom. Ngamjaklatan nagtagtagari manang Emmy. Ti pinanunot ko ngamin, kat amangan no kala at aput din na ti panagpawpawit na iti allowance ko. No jak agtungpal iti kayat na. Iso anaguan naklatan, tasyak tumatlaeng ti matulok, kinunkunak iti bagik. Nagtultuloy nga rod ti kinatangken ti ulok manang, kat inaramid ko latta ti kaykayat ko. Nalabit at tinarabay naklatta ti na marswa, nga uray natangken ti ulok. Tawan mo ti dakes a napasamak kanyak, nga uray agmotorak a nakainom. Addaak idin iti maudi atukad ti kolehyo, ididimteng ti jakpulos ni namnama a mapasamak, manang Emmy. Nasayaat kami madidil kadagiti kakabsat ko nanang. Awan ti rumbang nga pagdanagan nyo kada kami.
Nasaya at narod no kasta, anak ko. Agi amanak, tanasaya at kayo magkakabsat. Siyempre, ananang. Da kami pa iti kunam. Nangruna kanyak. Okay na okay ak nanang. Elmer, anak. Agawid ako ni ti mabiit. Anya? Ni, apa yun nanang? Kilat dita. Apa yung agawid kayo ngay? Narigat nga ilawlawag dito'y cellphone, Elmer. Basta masapol nga agawid ako ni ti mabiit. Alang arod ananang. Sana balit ag subli kayo mo't lang dita abroad. Saan ka di? Mga ano dya ko nagsubli, anak ko. Anya? Apa yung nanang? Saan na mabali na di kayo ag subli dita abroad Elmer, anak, pangaasim. Di ka kumamot ag sa uiti kasta. Kan mabalin ka di, saan tapay apagsaritaan day di abanag dito'y cellphone. Urayam laangan na makasangputak dita. Satan to pagsaritaan day ta abanag. Ay, alang arod nanang. Pagsaritaan tanto day tabanang. Amom, kasla saan napatagkan ka ni nanang mo, Elmer? Ni, kasano ko mga ibagam masaan na napatag ngay? Ninanang di kapatgan kanyak tap na umom. Nupod no dayta. Apay nga rod akasla kasuron mo iti panagawid na ditoy. Kasano ajak masuron? Kat kunanamot namin nga mga no saan nga agsubli di abroad. Oh, di mas maragsakan ka pa'y kuma. Tamakadan namon ti inam. Ami, kasano nga amaragsakan ak no saan nga agsubli di abroad ni nanang? Kasano nga iti allowance ko no saan nga agsubli di abroad? Ha? Kasano ti daduma pa pagkasapulak no awan to na di abroad ni nanang? Kasano langan? Kadin dagita anak mo ti maipapan iti sakit mo ading ka. Nilaangan Elmer ti saan ang makaamo manong. Taging ga ita, di pa'y nagawawid. Ay, una yun ni Elmer. Amo na sumangpet ka, ngam di na ka man la sinarabo man. Amo na sumangpetak. Gamsan na nga mo ti eksakto asangpet ko. Iso sigurado adi na pa'y laamo nga daakon manong. No kasta, di mo imbagbagakan ko na. Saan manong? Adamin kayat ko apanagnakan. Kataklo nag-anasair tiriknak iti napasamak. Ay, ading ka. Anya nga rod ngay. Talaga kasta ti may nga ina. Masapol nga agsakripisyo. Ay. Ngam di kagdanang manong. Uray no kastoy ang masakitak ang nagawid. Aramidak ti amin, tapno matarabay ko ti anak ko. Nanang, nagkutong kayo matan. Daytoy ti makagapo. No apay ang masapol nga agawid akon, Elmer anak. Nanang? Ada sakit ko, Elmer. Anya? Dayta ti rason, no apay ang masapol nga agawid ak. Masapol nga agpaimbagak.
Ngam oray no agimbagak ton bilang. Jak matlaangan mabalin nga agsubli iti abroad. Tagsalugan ti pigsak gapo iti sakit ko. Nanang, Iso anasaya at mat tasimangpat kan Elmer. Kaya't ka makasarita iti nalapat. Nakasarita kung dagiti kakabsat mo. Naurnos ti amin kadakwada. Si kalaangan ti pagdandanagak anak ko. anya ti kayat ti asawan, nanang. Kaya't ko amaamuan. No adda urnong mo. Ha? Sungbatan nak, Elmer anak. Nang runa kat si katimasansan nga agkid daw apawitan ka. Iso anam na maag nga adda urnong mo. Tapno masigurado ang makaturpos ka iti panagadal mo. Taaklunakan ka anak ko. Tiimot ko akwarta si mangpet. Nairantan para iti panagpaagas ko. Kat amkak nga amangan no agkurang pay. Urayak la naglinget iti nagtutukel iti daydi apa nagsarita mi kaninanang ko manang Emmy. Takasanungot ngamin, uray kusing aduling, awan apulos tinailasin ko kadagiti impawpawit ni nanang, idi addapay laeng iji abroad. Uray la mabriat ti barukong ko idi nakitak ti panagarubos ti luwa ti inak. Apaman anaamuan na nga awan apulos ti urnong ko. Iso ati inaramid na, kinasarita nak iti nalapat, tapno ilako min ti motorsiklok. Kan kinasarita namat dagiti kakabsat ko, tati naglakwan ti motorsiklok. Kan ti urnong dagiti kakabsat ko, biningay na para kada kami amin. Iso nga damot laang inaramat ko, aging gaan nakaturpusak. Aklo nagkaado ti reklamok idi, ngamjakon imbukbuksilan. Kat ingka gumaaklatan tinagadal tapno makaturpusak. Apaman ang nakaturpusak, kinasarita nakmanan ni nanang. Kat imbuksilan na ti amin kanyak maipapan iti sakit na. Kan ti amin a sakripisyo na iji abroad, tapno maipatulod na laeng ti amin akayat ko. Natignay tiriknak kadagiti imbaga ni nanang manang Emmy. Ket iti daydi met laagundaway, ingkarik iti bagik nga agbalina kon a responsable nga anak. Nakasarakak idi iti trabahok dita Pilipinas, ngem sa anak a kontento iti sweldok. Iso ang nagaplayak ang nagabroad kat napagasatan akmat. Ita, makatultulong akon kadagiti kakabsat ko, nang runa kan ni nanang, nga ininot mo ten ang makarek-recover iti sakit na. Daytoy ti pakasaritaak, to'y pagayam mo, Elmer. Pagayam nga Elmer, agyamanak iti panangisalaysay mo iti padas mo pagayam ko. Amom, saan laasi ka ti kasta? Ado dagiti nabarayuboy kabayatan ti kaadda dagiti kabagyanda iti balasiw taaw. Ado dagiti agbibiyag kasbak nang, gapo taadda iti abroad ti ina, kabsat, wenno anak da. Ngem ti didaam mo, ket no anya ti kasasaad dagiti kabagyanda nga adda iti abroad.
Iso asakbay ko nga agbalin tayo abarayo, boy. Panunutan tayo pa iti sakripisyo dagiti ipatpatag tayo nga adda sa jay balasyo taaw. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Intun mapunas dito'y lagi